Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM 92.2 FM. Da vakavinavinaka tale tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kila Roko, kei kemuni na sarasara tiko mai na yakavi nikua, kemuni na vakarorogo tiko mai qo. Io. Na noda bula, kevaka iko na sega ni vakatulewataka vakavinaka na ka mo na cakava. Dina sara. Ena rawa ni na vakaleqai iko. Right. Na rawa ni na kau tani sara kina na nomu bula, lai leqa kina na vuvale. Donu vinaka. Ko na coqa. Io, dua na coqa mai Sigatoka, i voleka toka ni vaya i Sigatoka. A tukuni ni kau laivi sara ga na nodratou bula le tolu na lewe ni vanua. Oi, qori ko yaco tiko volekata na itikotiko ni matanitu mai na Cocolevu. Qori, qori. Cocolevu Agricultural Station. Mo gole tiko na Valley Road. Io. Mo gole ni vaya na vosa. Era vakatulewa cala gona, au tukuna e rogoci ni cava ni ratou gunu tiko na. Tukuni ni na itukutuku ni se oti ga ni na qito ni drua ya. Ratou lesu tu ni ya, ratou se gunu tu ga, ratou lai mani lade sara na lori, ratou veimuri cake sara, qai ka ni rarawa ni sa biu mai na vuvale, e? Na vakatulewa ga na ka iko tukuna tiko ya. Na nomu vakatulewa calataka ni bera ni o cakava e dua na ka. O iko ga vakai iko tarogi iko, kevaka au na cakava oqo, ena vinaka beka vei au? Na cava beka na yaco? Ena cava na lai tinitini ni ka oqo, kevaka au na cakava? Dina sara. Me, o iko ga vakai iko mo na tarogi iko tiko baleta na ka kecekece eda na cakava ena vuravura oqo, kevaka au na vakatulewa cala. Ena leqa kina o iko, ena leqa kina o watimu, dina, ena leqa kina o ratou na gone, ena leqa kina na vuvale. Io. A cava sa mai kau tani na bula. Io. Sa leqa o ratou na veitinani, sa leqa na vuvale. Ena nona vakatulewa cala ga e dua na ka me cakava ena dela ni vuravura oqo. Ni se na ka kecekece sara o vakarau vakatulewataka, ni o vakarau cavuikalawa mo cakava e dua na ka, o iko ga vakataki iko tarogi iko. Right. Kevaka au na cakava oqo, e vinaka vei au se sega? Keitou veivakananumi tiko yani se keirau veivakananumi tiko yani vei kemuni kece sara na draiva, e? Sega wale ga ni o cici tiko ena speed kei na totolo taudua, so ra gunu tiko, ra draiva tiko kerekere. Da qarauna na noda bula, na bula e dua ga. Io, keda qo e sini rua se tolu na bula. Io. Kevaka me rua se tolu se va se lima na bula, da vakasabusabuntaka, e. Ni oti qo e dua, dua tale. Qori. Na bula e dua ga. Ni gauna ga iko sa na vakasabusabutaka kina na nomu bula, a sa oti. Sega tale ni qai solia tale vei iko na Kalou me dua tale na nomu bula. Vakadua tale na vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiwekani, Gibson Ratu, na Qio Levu kei na nomu matavuvale mai Niusiladi, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Meli na yaca levu mai Australia, vinaka vakalevu na kena semati tiko na porokaramu qo ena veigauna kece sara ena tai kadua ni vanua ni sarasara tiko mai kina qori. Oi, au nanuma ni sa tukuna ena tai kadua ni uciwai o tu mai kina qori. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi nikua ena loma ni nomuni veivuvale. Bula vinaka. Sa tevu tiko beka na ibe ni kana, sa vakarau tu na ivakayakavi ena yakavi nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani ena kemuni veivakayakavi kana vinaka. Io. Sa vakarau me vakayagataki. Vinaka vakalevu Nau, se qai oti ga na Siga Tabu ni Tina, tekivu ogaoga tale e valenikuro. Io, sa ka dina. Ena kena vakabutari na ivakayakavi. Io. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi ena loma ni noda veivuvale vei kemuni na marama. Talanoataka tiko o Demesi, o nona momo, ko rau tiko vata qori e dela i tokatoka ena mataka lailai. Sivia na yaqona vei koya na bogi, ratou sa qai mai vakarautaka na kena loma ni vale, ratou sa qai lako na nodratou dui rumu. Io. O ratou sa qai lai vakairovi koya tiko, na cava mada, ni sa noqu momo wili qori. Sa dua tani na stage ni mateni sa tarai momo wili na bogi. Kaya ga o Demesi, sa qai vakadua me vaqo na nona mateni o momo wili. Oi, me sa vaka me break dance. Sa break dance tiko, kila bobo, no. Ligana. Vaka me sa moi tiko qo. Kaya o Demesi nona side. Na kena veleti kakana sa tiko i matana. A tu i matana dua na kena bowl soup toa, dua na kena veleti tavioka. Sa drau qai tekivu mai na tavioka. Nona tara na tavioka sa rai tu o Demesi. Sa tekivu, oti sa vaqara o koya na gusuna me biuta kina na tavioka qo. Kaya ga o Demesi, noqu momo qo e tekivu sara ga mai uluna, nona sa vakadreta mai nona vaqara. Tavioka mai uluna, sa tavioka mai uluna. Dre sobu vaqo o koya e dela ga na kila koya qo sega kina na batiqu. Sa qai twistaka mai vaqo e loma o koya yadrena. Yadrena vaqo sa ga koya me dua na vanua me curu kina tavioka warai. Vakasamataka ni se bera ni qai yaco e gusuna qai donuya o koya na qara ni ucuna. Ko na donuya na qara ni ucuna qo qai rai tu na ratou. Tavioka qo drau sa sosomaka cake tiko. Kila na gunu yaqona. Au sa dau tukuna vakavuqa. Ni o sa gunu yaqona tiko, e sega tale ni dua ena kila vakavinaka ni sa rau tiko. O iko ga. O iko sara ga vakai iko. Iko sa na kila tiko au sa roti au qo. Io. Au se rawa ni taubale kei neitou. Io. Au se rawa ni lai kania vakavinaka na kequ vakayakavi. Ka dina sara iko. Au ka taucoko tale au na lai cakava ni oti na gunu yaqona, au se na rawa ni au na lai cakava. E rawa ni cakava. Cakava vakavinaka. Qai sara i vale vakatotolo tukai. Ko ga, ni o sa mateni sivia na yaqona me sa vata kei koya. A sa ca tale ya. Sa ca. Ni gauna sa da dau mateni tu kina na yaqona me sa da kana oti. Sa qai spin ca sara ga na ulumu ya. Ni a kaukaua ni mateni. Ni gauna mo sa lai davo yani kina. Sa sega ni rawa tale ni o lai vakula i be. E sega ni rawa. Io. Sa na rawa ga ni o boromasi. Sa qai talanoataka o Demisi na, sa qai lai tao na tavioka e Ucimumuili. Sa qai caka. O ratou sa qai kauta mai dua na, ko na wa ni culacula. Io. O ratou sa qai vesuka na edge ni tavioka i ra. Sa qai dre o Demisi vata dua tale nodratou, le rua sara rau qai dre mai na tavioka qo. Baleta ni a kania tu o Momowili na gone ni nona matani yaqona na tavioka e kadrala. Bula vinaka Momowili. Vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemuni tale ga na draiva ni basi sa vakarau lai sobu tiko beka qori na passenger ena dua na bus stop qori. Io. Vakanuinui vinaka tu yani na loma ni nomuni basi. Ni bula, io. Kemuni tale ga na draiva ni van. Right. Draiva ni taxi, na laurai cava ga o ni vodo tiko kina ena yakavi vinaka nikua. O ni dau taleitaka na dau vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka, donu vinaka. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Ia, au talanoataka mada ni talanoa qo, dua na rua na timi. Io. Au vaka tiko vei rau na timi ni Togovere. Ko ni vaka tiko vaqori. Qo e rua na timi. Io. Rau timi ga ni, rau timi ni dua na koro. Io. Qai, se qai vaka me ra qai qito rakavi tiko vakadua. O ira na cauravou ni koro qo. Rekirekitaki ka vou. Sa qai sara mai o referee tale ga, qai referee ka vou. Marau na lewe ni koro. Io, sa qai rau oso tu na lewe ni koro ruarua. Io. Me sa qai matai ni gauna. Me ra sa qai mai qito rakavi kina vakadua ira na cauravou. Era cauravou, loma ni koro. Loma ni koro. Caqe na polo, qai pull out, e? Io. Pull out, e, sa uvuca sara o referee na siti. Prrr! Kapitani! Kacivi rau sara mai na kapitani, sa tukuna sara o koya option, e? Io. E. Option, e caqe na polo, e pull out, au sila ga vei iko option. Io. Dou scrum se caqe vou tale. Sega ni bera ga o koya vei referee. Set referee, keitou sa toro ga na option. Au vaqo, sega, io, toro ruarua qori. E via tukuni tiko vei iko o referee, au solia vei iko na option, e? Au solia vei iko na option. Scrum se caqe tuba, io. Scrum se caqe vou tale. Tukuna o koya, sega ref, keitou sa toro ga na option. Au kaya vaqo, ref. Kerekere, au sa caqe vou ga loma ni scrum. Na vale sa na toro ga kena marama, sa na cava tale i ke. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni sa moce.